Saayiŋ na musuyaa faŋo dimoo ka tenteŋ n na wo le kaŋ. Woto faŋo n jaakali, jee be dinkariŋ. Dinkoo bi jee fiyo ka tu bo n na woto naŋ ne doroŋ. Oh, sorry. Niŋ dimoo, nte buka suutoo sii noo, n buka tiloo sii noo. Kankumbo. N ka laa ɲaameŋ suutoo, n ka wuli wo le ɲaama. Tilibuloo, n ka wuli ɲaama, n ka tiiɲaa wo le fanaŋ ɲaama. Nte baloo buka sumayaa. N balafatoo ka n jaŋ ne ko dimbaa. I naata a fo ko kansa be n siŋo to. I ko muŋ ne be i la? I ko kansa be n na, kansa. Kansa be n siŋo to. Nte faŋ maŋ a loŋ. N maŋ a loŋ ŋa kansa soto ɲaameŋ, dimoo kono loŋ. Dimoo kono le, i naata a fo kansa, kansa be dimoo kono. Wo le ye a tinna dimoo buka kendeyaa noo. N bataata. BM International, yeah. Please don't forget to subscribe, like, and share. Assalamu alaikum, juubeerilaalu, hani bii doroŋ n be ali kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋo. Niŋ n bota jee doroŋ, n be ali bisimila la naŋ kotenke, komiŋ jamaa ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, ali be juubeeroo la daamiŋ, jee lemu VM International TV ti. Niŋ n bota jee doroŋ, bii ŋa saasaatoo le soto jaŋ, n naata ka miŋ juubee Busumbala saatee kono. Ok, niŋ i ye a je bii n naata naŋ jaŋ, musu doo le ye n call ka a yitandi n na ko musoo be laariŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kendeyaariŋ for almost years. So, n maŋ a loŋ exactly when and where, but ŋa miŋ kalamuta, aniŋ ŋa miŋ suutee jee, wo le ɲiŋ ti ko i ko dimbaa le ye a jani, to the extent that ate fanaŋ naata ka mantooroo kuwo doolu soto. Bari komi Mandinkoolu ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, i ko a kuumaayaata le puru cokolee ka diyaa a maarii faŋo daa le kono. Woto ɲiŋ musoo, ate ka meŋ ɲininkaa, wo le mu maakaroo ti, anduŋ bii n be siiriŋ wo bundaa le to. Bari Gambia, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia le banta, m bee ye a loŋ ne ko hadamadiŋyaa be ɲaamiŋ, n si a muta ɲoo fee, ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ke ɲoo teeri ti. Woto saayiŋ n te waatoo jani la doroŋ, n baariŋ musoo, i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ janniŋ n be duŋ na ka kuwo fo moolu ye, VM International TV. I too duŋ? Fat Sanyang. Fat Sanyang, n lafita i ye a fo moolu ye, muŋ ne mu i la porobuleemoo ti, muŋ ne ye a tinna i be laariŋ laaroo kaŋ jaŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ tara feŋ ke kaŋ? Kabiriŋ dindiŋ ne n janita. Wo time n be grade 4, kabiriŋ dindiŋ n janita le. Haa, bari biriŋ n naata wo janoo ke, janoo ɲiŋ serious ta baake le. N naata naa laa Banjul lopitaanoolu to. I ye n jaara jee. I ye n jaara jee fo Ala ye a ke janoo ɲiŋ naata kendeyaa n baloo bala. Fo n muruta school, grade 7 n danta wo le to, ŋa n foɲo. Saayiŋ biriŋ n naata wo foɲoo ke, n naata meŋ fo n futuuta. Kabiriŋ n futuuta ŋa diŋ foloo wuluu, janoo ɲiŋ maŋ manta n baloo bala. Bari wo maŋ naa fenka baake, wara baake. Ŋa wo dress lopitaanoo to fo a kendeyaata. Ŋa naa wo dindiŋo suusundi fo ŋa a bondi. N naata ŋa konoɲaa fulanjaŋo fanaŋ taa. Kabiriŋ ŋa konoɲaa fulanjaŋo fanaŋ taa, janoo ɲiŋ naata, biriŋ n wuluuta wo fanaŋ na, a naata finti naŋ n bala. Haa, biriŋ a fintita n bala, a tara dindiŋo ɲiŋ be sanji 1 kari 10. Ŋa a bondi. Aniŋ bii teema, wo keta sunkaroo kono le ti. Kabiriŋ sunkaroo tili 9 n bota naŋ keemaayaa. Aniŋ n be bii miŋ kono, n maŋ futa jee. Haa. Aniŋ bii dimi kiliŋo be n baloo bala. Saayiŋ, n be i ɲininkaa la, biriŋ wo bee keta, dimbaa ɲiŋ ye i jani ɲaadii le? N be siiriŋ ne. N faamaa taamata le wo luŋ. Moo te n na suwo kono. N niŋ doomaalu dammaŋ ne be suwo kono wo luŋ. Nte le fanaŋ kuliyaata wolu bee ti. N baamaa taata garden, a niŋ a doomaa. Kabiriŋ n be siiriŋ dimbaa kunto, dimbaa naata n na faanoo muta, n maŋ a kalamuta. Kabiriŋ n maŋ a kalamuta, n doomaa ko n ɲe dimbaa be i la faanoo bala. N ko a ye ko lamboo jiyo bii naŋ ŋa dimbaa faa. Allahu akbar. Lamboo be looriŋ, a maŋ jiyo bii noo n ɲe. Sorry. Lamboo jiyo bii naŋ ŋa dimbaa faa, lamboo be looriŋ, a maŋ jiyo bii noo n ɲe. Dimbaa naata sele n na wo le ɲaama, a ye n jani. A ye n buloolu bee le jani wo luŋ. Dimbaa ye wutoo bee jani. Hani n na faanoo miŋ be n bala, a bee le jani fo a banta pak. Dorosoo miŋ be n bala, a bee jani fo a banta. N naata bori suu doo le kono. Wolu le ye jiyo fayi n kaŋ. Kabiriŋ i ye jiyo fayi n kaŋ, n boyita daameŋ to, n ketuta. Bituŋ binkimaa naata n sika, n samba Sibaanoo lopitaani. I naata a jaara fo a kendeyaata. Sibaanoo ye n tentendi Banjul wo fanaŋ. Bituŋ Banjul labanta wo le to. I naata a jaara, i naata a jaara, ɲiŋ janoo fo n balikuyaata a kono. Allahu akbar. I'm sorry anyway. N be ɲiŋ janoo kono le fo n baa Kuyaata kono, a naata naa kendeyaa. Duŋ ŋa wo futuwo le ke teŋ, n naata diŋ fula wuluu. Kabiriŋ ŋa wo diŋ fuloo bee wuluu, n ka tara wolu suusundi kaŋ, dimoo be n baloo bala. N ka tara i suusundi kaŋ ne, dimoo be n baloo bala, fo ŋa a feŋ ŋa. Bari n na ɲiŋ sunkutundiŋo, biriŋ ŋa wo wuluu, dimoo maŋ soŋ hani bii. Dimoo ye n siŋo bee tiɲaa. A ye n siŋo bee tiɲaa. N be laariŋ kande meŋ to jaŋ, n ka laa n konoo le kaŋ. N ka laa n sisoo le kaŋ, luŋ wo luŋ nte buka yelema noo dulaa to. Ka tu laariŋ sisoo le kaŋ. N na ɲiŋ sisi fatoo fo a ka n dimi. Allahu akbar. Anyway, n baadiŋolu, this is so painful. It's very painful, but fo ŋa muɲa doroŋ, because ŋa a je meerewoo Kumboo la. So the people, m maŋ a loŋ a ka muŋ ne Kumboo exactly. Bari miŋ kummaayaata, wo le mu maakooroo ti. Kabiriŋ wo bee keta, i taata fo i wuluuta, muŋ ne naata ke la after, muŋ ne saayiŋ i be maakooroo ɲiniŋ kaŋ a kaŋ? Dimoo le ye n batandi. Kabiriŋ ŋa wuluwolu bee ke, sunkutundiŋo wuluu aniŋ saayiŋ teema, dimoo be n bala, lopitaani te keeriŋ jaŋ, nte maŋ taa dameŋ. MRC ŋa i bee le maa. Ŋa Banjulu maa, ŋa Brikama maa, ŋa Sibanooru maa. Lopitaani te ke Banjulundiŋ daa wo daa, nte ye lopitaanoo bee le maa. Dimi kiliŋo be n baloo bala, a buka kendeyaa noo. Saayiŋ n na musuyaa faŋo, dimoo ka tenteŋ n na wo le kaŋ. Woto faŋo ye n jaakali, jee be dinkariŋ. Dinkoo bi jee, fiyoo ka tu boŋ na woto naŋ ne doroŋ. Oh, sorry. Niŋ dimoo, nte buka suutoo sii noo, n buka tiloo sii noo. Kana Kumboo. N ka laa ɲaameŋ suutoo, n ka wuli wo le ɲaama. Tilibuloo, n ka wuli ɲaama, n ka tiiɲaa wo le fanaŋ ɲaama. Nte baloo buka sumayaa. N bala fatoo kaŋ jaŋ ne ko dimbaa. I naata a fo ko kansaroo be n siŋo to. I ko muŋ ne be i la? I ko kansaroo be n na, kansa. Kansaroo be n siŋo to. Nte faŋ maŋ a loŋ. N maŋ a loŋ ŋa kansa soto ɲaameŋ, dimoo kono loŋ. Dimoo kono le, i naata a fo kansa, kansa be dimoo kono. Wo le ye a tinna dimoo buka kendeyaa noo. N bataata. N bataata. I ye doctoroolu ɲininkaa le, i ye kansa soto ɲaameŋ? Biriŋ i ye a fo nte, nte maŋ i ɲininkaa. I ko niŋ i ye a je dimoo buka kendeyaa, itolu ka ɲiŋ booroo miŋ bee ke jee, dimoo buka kendeyaa, kansa le bi jee. Allahu akbar. Nte biriŋ i ye wo fo nte, nte ŋa miira le, ŋa bataa miŋ taki Banjul lopitaanoo to. Nte bataa miŋ taki Banjul, i ye naa a fo n ye ko n te jaara noo la jee silaŋ. I ye naa a fo n ye ko i la jaaraloo banta jaŋ ne silaŋ, fo i la moo le feeroo ke i ye i fintindi. Ŋa bataa miŋ taki, nte wo le Kumboo. Nte wo le Kumboo, n maŋ a duwaa ŋa bo Banjul niŋ kendeyaa maŋ bo wo to. Banjul miŋ fanaŋ mu lopitaani baa ti, i ye naa a fo n ye ko i la jaaraloo banta jaŋ ne. Wo bala faa warata, Gambiyanolu, n be ali daani la, moo bee ye n maakoyi. Nte mu dindiŋo le ti. Kabiriŋ muŋ tuma n diŋolu be faya duniyaa kono. I be moolu le buloo kono, n buka n diŋolu je. N diŋolu be, doo be jaŋ Banjul, doo be n baamaa buloo kono. N buka n diŋolu je. Sanji muumee silaŋ n be laariŋ ɲiŋ laaraŋ kaŋ. Saayiŋ, i ko i be taa jaaraloo la banta la, i maŋ a fo i be taa la banku jumaa le baŋ? I ko India. I ko i ɲanta taa la India le? I ko n ɲanta taa la India le. Niŋ n taata wo to tuma doo, n be jaaraloo soto la wo to. Haa. Saayiŋ n se ɲininkaa kotenke. I ye kayitoolu dii i la le miŋ se a yitandi ko, kayitoolu miŋ ye a loŋ ko wo le se i garanti noo puru i ye futa India bankoo kaŋ puru i ye jaaraloo soto? Ok. I ye wolu bee safee lopitaanoo to. Kayitoo miŋ dii i la, a felente jaŋ already. N baadiŋolu, komiŋ ali ye a je ɲaamiŋ, ɲiŋ ne mu a la jaaral fonko report ti, i ye miŋ safee Fatou Sanyang ye. Wo to saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, n be taa la meeroo yaa, ŋa meeroo fanaŋ ɲininkaa a la dimoo la. Meeroo, hakketu, n naata i batandi le, i ye naa jaŋ maafaŋ. Sorry, si. Assalamu alaikum, meeroo. Wa alaikum salam. Meeroo, i too duŋ? Too Ɲimandiŋ. Ɲimandiŋ Sanyang. I diŋo le ɲiŋ ti baŋ fo? Haa, n binkeriŋo lem. Ok. N doomaa diŋo lem. Ok. Ŋa a je la wo laariŋ. I fanaŋ ye a loŋ ne muŋ ne keta a la baŋ? Haa. Muŋ ne keta a la? A janita le. Janoo ɲiŋ koolaa muŋ ne naata ke la? Janoo ɲiŋ koolaa m maŋ a kendeyandi noo. N taata lopitaanoo bee to, lopitaani te Kambiya jaŋ m maŋ meŋ maa. Ŋa buruŋ burunta ɲaa wo ɲaa, m maŋ a kendeyandi noo. A be laariŋ n bulu laaraŋ kaŋ teŋ. A ye diŋ fula le soto. Bari wo diŋ fuloo, biriŋ a ye foloo wuluu, janoo maŋ manta. Ŋa lopitaanoo bayindi, Ala naata n maakoyi, a kendeyaata. Ɲiŋ diŋ fulanjaŋo, a ye a wuluu doroŋ tukuŋ dimoo wulita. Bari ŋa lopitaanoolu boriŋ boriŋ ɲaa wo ɲaa, i maŋ a kendeyandi noo. Feŋ le laariŋ n bulu. A buka taa noo hani, hani ka jii laara n kaŋ, a buka jii noo. A la kuwo balafaa warata. Kuwo balafaa warata. N jaakata. Silaŋ m be moolu daani la, i ye n maakoyi. I ko a be taa jaaraloo la daameŋ, wo le ye n diyaa ti. N lafita fo a sufuta jee. Parce que n jaata kendeyaa soto. Saayiŋ, Meeroo, tooɲaa la balafaa warata le, ali sabari, n baadiŋolu, komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, ali be jiibeeroo la daamiŋ jee lemu VM International TV ti. Anduŋ m be lafi la le puru moolu ye wakili, i ye ɲolu maakoyi. Meeroo, fo ite semboo maŋ a soto, wala i la moolu semboo maŋ a soto puru ka maakoyiroo ke baŋ? Hani, n na moolu semboo maŋ a sii. N na moolu semboo maŋ a sii. Atolu ka muŋ dookuu le ke? Ntolu ka senoo le ke. Musoolu be kaadiinoo to, kewolu be senoo la. I ye wo sene feŋo, wo le mu n na baluwo ti. Moo buka feŋ landi noo jee, ka a fo saamansi n ke teŋ. Moo buka feŋ landi noo wo to. N na moolu semboo maŋ a sii. Wo le ye a tinna a be n bulu teŋ. Saayiŋ kabiriŋ ate saasaata aniŋ bii teema, a ye ite la batandi ɲaadii le? Fo bituŋ fo m be siiriŋ a kunto teŋ ɲaameŋ, n niŋ a be lopitaanoolu boriŋ boriŋ na. Itelu niŋ a ka taa? Haa. Dulaalu bee to? Haa. Wo koolaa niŋ jumaa? N na mama fele siiriŋ. N niŋ wo le be a kunna. Biriŋ a janita, nte le tarata a kunna kari luulu. N si a fo kari wooro, kaatu ŋa kari kiliŋ ke Sibanori, ŋa kari luulu ke Banjul. Bari Ala naata n maakoyi wo to, a kendeyaata. Saayiŋ n ka a je i ka kumboo, bari ate saasaata wo kumboo la, ite be kumboo la. Muŋ ne ka ite kumbondi? A balafaa le warata. A kuwo balafaa warata n bulu. A tinna n ka a fo a ye niŋ moo si a taa, n be ɲiŋ dimoo taa la ŋa a laa nte kaŋ. Kaatu ŋa meŋ domo ate maŋ a domo. Nte nuŋ niŋ Jonniŋ Ala ka diyaamu, a ye dimoo dii nte la, ate ye wuli. Wo le balafaa be n na. Tooɲaa. Wo le balafaa ka n kumbondi. Saayiŋ, niŋ i ye a jiibee, i ko dimbaa la jani, bari lopitaani naata ka a fo a ye, a ye kansa soto fanaŋ, a siŋo ɲiŋ kono. Kabiriŋ i ye wo fanaŋ fo, muŋ ne naata ite fanaŋ la hakkiloo to, bari ite miŋ be siiriŋ a kunto, i ko niŋ saasaatoo, niŋ i ye kuma doo fo a ma, miŋ ye a loŋ ko a si hakkiloo fanaŋ noo, ite ye wo je ɲaadii le? Haa, ŋa i ɲininkaa ko muŋ ne kansa sii a ma. I ko dimoo le kansa sii a ma. I ye a je a la dimoo le kono. Haa. Dokitaroolu ko i ye a je a la dimoo le kono. N ko ntolu maŋ wo soto ɲaa loŋ. Janoo de ŋa wo kalamuta. Haa, bari kansa wo soto ɲaa, m maŋ wo loŋ jee. Tooɲaa. Saayiŋ, a felenti m be programoo kumfaa la. I ye muŋ ne soto miŋ fo la Gambia diŋolu ye, aniŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋolu, bari moo, i be Gambia le banta la, a keta moo wo moo ti, wala tubaaboo loŋ baŋ, wala moo fiŋo loŋ baŋ, wala a keta moo wo moo ti, bari a be lafiriŋ ka maakoyiroo ke. I ye muŋ ne soto miŋ fo la i ye? M be Gambia diŋolu kontoŋ na, m be i daani la fanaŋ. Moo wo moo niŋ i ye a semboo soto ka m maakoyi, i ye m maakoyi, biriŋ kirisiyaanoolu, moo wo moo doroŋ. Haa, niŋ i ye a semboo soto i be m maakoyi la, i bulu fayi n kaŋ. I ye m maakoyi. Haa. Saayiŋ, ali ye namba soto le baŋ, komi niŋ miŋ lafita ka ali maakoyi? Haa, n si namba soto. I muŋ ne le ite la namba ti? Nte wo la namba, nte buka wo fo noo, bari ɲiŋ n na dimmaa le. Ite namba loŋ ne? Ɲiŋ fanaŋ taa be jee. Ite la namba fo? 29 38 206. A fo kotenke. 29 38 206. Ok. Woto, m baadiŋolu, m batu, niŋ miŋ lafita ka call ke, ali ka wo ɲiŋ use WhatsApp le baŋ fo muntu? Ali ka use WhatsApp le? Ok. A la WhatsApp le ɲiŋ ti, but niŋ a tara i be Gambia le banta la le fanaŋ, i lafita ka call directly, i si +220 ke jee, then i ye namba ɲiŋ fo kotenke, +220 29 38 206. 206, wo le mu a la WhatsApp ti. But niŋ a tara fanaŋ, ali maŋ futa noo a ma fanaŋ, or maybe ali jaakalita, ali maŋ a loŋ ali be a maakoyi la ɲaamiŋ, ali si nte faŋo la namba fanaŋ call, bari ntolu la namba ka tara jee le all the time. Then n si a la namba taa ka a dii ali la. Yoo, GoFund ɲiŋ, ŋa doo le advice nuŋ, system ye n call, n ko a ye GoFund fanaŋ create. But alhamdulillah, GoFund ɲiŋ i ye wo fanaŋ create le. Niŋ miŋ lafita ka maakoyiroo fanaŋ ke, linkoo ɲiŋ be a ke la jee le. In case niŋ a tara i maŋ call ke noo directly ka a loŋ ɲiŋ na dimoo be ɲaamiŋ, wala i lafita ka maakoyiroo ke. Bari you can also, i si a ke noo GoFundMe. Niŋ a ye a tara fanaŋ ko phone ɲiŋ fanaŋ be i disturb la le, i si ate call, i ye a yitandi la i be maakoyiroo ke la ɲaamiŋ, i ye a ke wo ɲaama. Ali si a kata, bari ko i ye taa India, i maŋ lopitaani fanaŋ ke i ye jaŋ. Moo wo moo ye a loŋ doroŋ, i si lopitaanoo fanaŋ ɲiniŋ noo i ye, walla doktoroo ɲiniŋ noo i ye jee, aniŋ i la taaɲaŋ, i be duŋ na ɲaamiŋ India, aniŋ i be findi la ɲaamiŋ India, dukare ali ŋa a kata, ŋa wo maakoyiroo fanaŋ dundi jee. Niŋ m bota jee fanaŋ, m be mansakundaalu, aniŋ mennu ye a loŋ ko they are NGOs, walla mennu ye a loŋ ko i maŋ tara mansakundaa ye, bari i be dookuwo le ye on the ground. Wolu fanaŋ niŋ i semboo ye feŋ feŋ soto doroŋ, i si a kata i ye a maakoyi. Ɲiŋ ne mu n na case ti miŋ ye a loŋ ko ŋa miŋ soto jaŋ. Anyway, my beautiful audience out there watching us live on VM International TV, we came to Busumbala. It's a village in the Gambia, within West Coast region in the Gambia. The lady here, her name is Fatou Sanyang. At the age of 23, she got two child and she was catch by a fire. Unfortunately, right now she cannot walk. She need assistance. She need help to go all the way to India. And we are urging each and everyone, whosoever is willing to help and support this young lady, please do, because she is going through a pain and she need a help to go from here to India. According to medical report that I have here, medical report is actually from Banjul. So we will definitely love you to support anything from your heart. It doesn't matter if you have $1 or 1 euro or 1 pounds, you know, 2, 3 pounds. It depends on you. Or if you think you can support her entirely, please do, because we need help to support her. She's a Gambian, she's a human, and she needs a support. That's all we are requesting. So, m baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, we are requesting for help. Ali ŋa a try ŋa a maakoyi, bari Gambia, ntolu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti, niŋ a kendeyaata, a si ke noo a fanaŋ si moo doo maakoyi noo le miŋ ye a loŋ ko a be the same condition kono, woto Alamaa Ala ye m bee tankandi a ɲoŋo la. Foloo foloo m be duwaa la moolu bee, moo wo moo ye a loŋ doroŋ i be the same condition kono, m be duwaa la ali bee fo Ala si ali bee so jaara kendeyaa la, Ala si ali bee so siimaayaa la, aniŋ harijee feriŋo. Woto niŋ n futata ɲiŋ tembe la doroŋ, m be a fo la ali ye ali abaraka baake fo waati doo. Woto meeroo, m be a fo la ali ye ali ye muɲa, ŋa Ala taa, bari Ala le ye ɲiŋ laa a kaŋ, moo maŋ a laa a kaŋ. Anduŋ Ala le ko ɲiŋ be ke la, moo maŋ a fo ɲiŋ be ke la. Anduŋ Ala ye kuu wo kuu laɲini, fo wo le be ke la. Moo te feere soto noo la. Bari tuma doo, niŋ i ye a je Ala ye ɲiŋ laa a kaŋ, wo lemu puru ate fanaŋ si a laa ko ɲiŋ mu Ala la keeroo le ti. Woto a si a la dinoo taa, a murundi Ala kaŋ, tuma doo Ala la jondiŋo be bo la daa wo daa, moo maŋ jee loŋ, a si finti noo le puru si naa ka naa ka maakoyiroo ke. Nte miŋ be siiriŋ jaŋ, nte si miŋ ke noo, tooɲaa tooɲaa, niŋ a tara miliyoŋo le be nte bulu bii, m be n na miliyoŋo withdraw la le ŋa naa ŋa a dii a la, bari miliyoŋo ɲiŋ a te m buloo kono, miŋ be m bulu wo lemu TV ti, wo lemu ka information o futandi atolu ma, atolu minnu ye a loŋ ko ali maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ, ali fanaŋ ye finti, ali ɲiŋ meeroo taa, ali ye a maakoyi. Woto m be a fo la ali ye doroŋ, ali abaraka baake. Miŋ ye moto kuu bii masiŋo to, wo le keta Sheriff John ti, n na dindiŋ kende, miŋ keta a la assistant ti, wo le keta Dem Siti. Woto m be a fo la i fanaŋ ye abaraka baake. VM International TV. Jali ŋa ali kontoŋ ne, ali la loodulaa le ɲiŋ ɲaata Gambia. N duŋ ka ali lamoyi le, waati wo waati n ka ali juubee le. Kaatuŋ ali ka Gambia la aadoo le balundi, ali ka Gambia la cosaanoo le balundi. Jaliba Kuyaate ye a fo, a ko i nama na wula kono ɲinoo balundi la, dukare si suu kono ɲinoo balundi. VM International TV, jali ŋa ali kontoŋ ne, n sewo talla kuwo la. I ye koora jaloolu moyi, balafoŋ jaloolu moyi, suusaa jaloolu moyi, kontiŋ jaloolu moyi yoo, minala de, minala yawa. Ali kana kandindi, kuu kandiloo buka jamfa, m bee ye a leesi leesi. VM ye meŋ dati, ali si a continue. Ali ye meŋ dati, kendoo le mu. Niŋ i ye kendoo dati, i be kendoo le tara la i ɲaato. Jaliba Kuyate ye a fo, a ko i nama naŋ wula kono ɲinoo balundi la, kare si suu kono ɲinoo balundi. VM International TV, jali ŋa ali kontoŋ ne, n sewo talla kuwolu la.